Y pongan atención, les vamos a mostrar un video en donde se puede observar la simulación en realidad virtual de cómo se ve una explosión de una bomba nuclear desde el punto de vista de una persona que se encuentra en la playa cuando el dispositivo golpea el mar. Según esta publicación hecha desde las redes sociales, esta simulación muestra imágenes de una bomba nuclear con un tamaño similar a las que se han usado en pruebas militares estadounidenses reales. Esta es la imagen. Se aprecia el famoso hongo que se genera tras una explosión y también la onda expansiva después de esta detonación.